An cúigiú lá de bhealtaine a bhí ann. Bhí breithlá híle ann an lá sin. Fuair sí a lán Bronntanas. Thug a tuismitheoirí fón póca de. Bhí áthas an domhanairthí leis na Bronntanas go léir. Chuir síle gléach go háin ar a cuid cairde. Chaisí a lán ama ag caint leo ar an bhón. Leabhair siad le chéile faoi gholaigh siopadóireacht agus faoi phleananna dithe aoine. Theastaigh ó shíle dul go dtí an disco. Bhí sé ag súil le buala le Seán. Cheap a cara go raibh sé go háling. Ar an dara lá déag de bheithamh, fuair síle litir sa fost. Doscail sí an litir. Bile telefóin a bhí ann. Níor chréad síle a súile nuair a chonig sí luach an bhile. Bhí 25 euro agus 30 cent le hiacacha. Níos déan an lá sin bhí an teilech a gcithe dinéir le chéile. Dinis síle an droscéal dóibh. Níor chréad a tuismitheoirí an scéal agus díofag mam de cén réiteach atá aici air. Dúirt a drifúr go dúirch sí íosacht de. Bhol a drathairde téacsanna a scríamh toisc go raibh siad níos saora ná bheith caint ar an bhón póca. Ar an dara lá is fichead lúnasa, fuair síle an chéad mhille eile. Bhí 25 euro le hiacacha an uair seo. Dáilim sí ceacht thábhachtach ón géad mhille. Lean sí orthu ag seoladh téacsanna lena cuid cairde.